I know, I'm very old. Oh no, the troublemakers. Ooh, yeah, nice. Get it. No, ei, ma mõtlesin, et vaata selline nagu kinga karbiga siis kui lipp kui tumpe lipp lastaks alla, siis loojub. Suitsetada, et seal taga ruumis. Miks teil nii on siis? Täna on nii. Miks? No seal taga ruumis. Peo on isagi. Ei aine. Ja maitsin sõnud. Enne ei kuha sõnud. Aga nüüd ei olu. Euro on nii nõmetega sa siirutus. See aastat. Ma korra poem. Vartu 10 on siit. Järgmine aastat läks mõlesiiri 20%. Ja eesmärk on õlle joomine täiesti viina joomise üle ära vahetada. Siis on elikult joom. Õlut ma koosin. Rohkem kui viin. Juhi tähelepanu, meil on uued kolm kõrgul. Lammas vasak ja lammas parem. Kõik lampana. Sinu ema käsi on ka. Vaata, sinu ema käsi. Ta lõpetas kaotse. Jah, sinu. Ja ma vaatsin nüüd tükte praegu. Hästi lahe. Kus on need? Need on ikka juures. Niimoodi seina äärde niimoodi, jah. Kõik see, jah, siia poole. Kas sa näed minuta? Siia võib-olla ka kõik. Ilmselt on see kuulda rohkem. No. No, vaata, lägi. Poist. Lägi vaata, vaata. Ma pean natuke seletama ka. See on umbes niimoodi, et kui klaveri taot puruks, siis see on kunst. Aga kui klaver taob sind selle eest, et sa klaveri puruks peksid, siis see on vägima. Aitäh! Nüüd näeme tagasi ja räägime natuke Hanno Saatsist. Täitus on meil ka täna. Hakkame vahetuma. Villem, sa see vahepeal tuleb ka. Täna kogunelt siia. Ei,
Väga hea lauda. Kuule, see oli nagu... Me pakki. Teeme ta lega tegelikult. Ma olen ikka päris fäid. Vaata, Pelk tuleb ka peale kõnni. Lööb laksu. See veel. Ja see on minu jaoks mingisugune katketusmoment, kus mul on huvitav olla vaimses plaanis. Ja nagu viitab näituse pealgi oli Halcyon Days and Circle Nights, kus on siis Halcyon on üks 60-ndate tuntud psühofarmako, millest lauldakse päris ägedalt bändi Orbital laulus ja Serokel on 2000-ndate aastat üks tuntumaid psühofarmakone, siis võibolla see annab mingisuguse märgu sellest, et ma huvitun oma mikromaalidest psühedeeliast ja mingisugusest teadvuse ärkamis või ergastusseisunditest, mis ei pruugi olla loomulikud, vaid võivad olla ka sünteetilised. Ma tahtsin veel seda öelda, et nende naelde puhul olen ma kasutanud kollaasielemente, ma olen kasutanud küünelakki, tehnikat, mida ei ole, mis on täiesti eripärane nagu värvireklaami maailm ja ma arvan, et kui see tervik on selline kirev kollaas, siis ma loodan väga, et siin on inimesi, kes vaatavad selle terviku taha tükki haaval ja leiavad mingisuguse refleksiooni seendas. Aitäh teile, aitäh Tutu! Aitäh sulle näituse eest! Näitus on avatud. Kas küsida või? Võib küll. Kas need Halcyon on ja Serokel, kas need on rohkem nagu uimastid või ravimid? Need on ravimid, aga konkreetselt. Kas edaspidi võib sulle tuua ülejäänud sinna? Aga palun! Aga palun! Recycling olete lubatud. Ja acetooni. Acetooni on olemas. Ta eemaldas. Tänapäeval on peened acetooni, aga küll on eemaldas. See eemaldab. Ma olen aja. Kõik näitusele ja... Võibolla mitte kõik korraga. Tegemist on 6 ruutmeetrise ruumiga, nii et võtelge ise, kuidas te pahuta. Käituge võõdu tundelised. Noh, nüüd on asja ametlik ja ülejäänud kõik tunnevad ennast ovast ja võtavad siis kassi.